Kaulâ onèng sakalèyan, dek, dingngaghi. Antan bânnè dâ' remma ko' sè ngoca'è, bâlâkka ghâllu, kèng mon ta' ècarèta'aghi dâ' remma. Nèka kabâdâ'ân mangkèn. Kaulâ onèng konjhângan. Ta' nemmo sopir, nompa' sepèda kaulâ. Kaulâ kan mangkèn andi' mobil, ta' tao nyetir. Nompa' sepèda. Sopir tadâ' kabbhi. Dâpa' ka pangajiân. Tokang parkir, wah, jhâ' nyaman. Kalao. Dhâddhi satèya rèya. Èkèr-pèkkèr, ngabâs kalambhi rèng-orèng rè satèya. Polana nompa' sepèda motor, Pak. Jhâ' nyaman. Kalao. Ah, sanèka mangkèn. Ah, coba nyambi mobil, mon ta' ngoca', "Kèyaè rabu." Kèyaè rabu. Dan wajib katon andi' mobil satèya. Mon manowa sepèda pakai ghânèka, kalao. Gen, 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 gen. Bhender napa bhunten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon sè bhâdhi hadir Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdullah Syarqawi beserta majelis keluarga. Ajunan sè molja Kiai Haji Ali Murtadha Maimun Salim beserta sadhâjâ majelis keluarga, sadhâjâ ustad, sadhâjâ kiai, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è majelis molja pagi arè samangkèn. Sè jhughân sadhâjâna abdhina amolja'aghi, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat desa Palesangger, èngghi. Kong-langkong PJ Kepala Desa Palesangger, sè alhamdulillah hadir beserta segenap aparatur desa. Ketua KPM, Kelompok atau Kajian Pemuda Muslim, beserta segenap kepengurusan, pembina KPM, sekaligus semua para pecinta Nabi dan pecinta Rasul yang tergabung pada satu organisasi Kajian Pemuda Muslim sè arè samangkèn ampon memasuki milad kedua. Sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan. Kong-langkong è arè samangkèn kaulâ ajunan bisa berperan serta mensukseskan acara milad kedua dâri komunitas pemuda sè bâdâ nèng è kampong ka'dinto sè anyama Kajian Pemuda Muslim. Patut kita bersyukur kepada Allah. Kaulâ ajunan ka'dinto aghâdhuwân ghuru, aghâdhuwân lora yang punya semangat tinggi untuk menyebarkan ajaran Islam dengan cara yang rahmatan lil alamin melalui kajian. Karena terus terang, para bapak, para ibu, kaulâ ka'dinto menghadapi kabâdâ'ân sè samangkèn sangat ketar-ketir, ca' Madhurâna kobâtèr. Aponapa, para bapak, para ibu? Kerosakan di tengah-tengah umat ka'dinto semakin paddhâng. Lerres, èngghi? Dan bahasa bâkkeren mangkèn, ya maaf, karena ka'dinto kelompok muda, dhâddhi usaha bâkkeren-keren sakonè'. Kerusakan mangkèn di tengah-tengah masyarakat ka'dinto ampon semakin masif. Di mana-mana. Kaulâ bân panjhennengngan para rabu sering kali melihat ada beberapa kasus di tengah-tengah masyarakat, tindakan kriminal itu justru pelakunya adalah kaum-kaum muda. Dhimèn, malèng nèka makè ghun malèng, andi' tatakrama. Nonton sapè bilâ la sobbhu, ka'dinto sapèna ètalè'è, ghi' abhâjâng sobbhu. Nèka masyhur nèka carèta nèka. Dhimèn nèka para rabu, dhuk-pondhuk mènabi kamalèngan. Tatangghâna kassa' kamalèngan. Adhikanan pon kakatowan malèng. Iyâ engko' bâdâ sapè èlang dilaon arè, ko' todus, ko' ta' nyaman. Malem ponapa, Kèyaè? Malem Rebbhu. Oh, pagghun nèka sè ngèco', tèghâl dâteng. Dâteng. Kenapa, para rabu? Karena malèng lambâ' ka'dinto terorganisir. Bâdâ katowana, dhâddhi kèla, angghep padâ bân organisasi ghâruwa, organisasi bhendher, nah. Dhâddhi bâdâ katowana. Bân ghellâ' non, malèng lambâ' nèka ta' bân-sarombân makè ngèco'a. Bâdâ jhâm. Bâdâ jhâm kosong. Bâdâ sapanèka. Nah, jân akhèr, jân akhèr, jân canggih. La padâ jhâm. Nah, dhimèn ka'dinto mènabi malèng bi' orèng bân sè ajâgâ. Nèka jhughân bâdâ tandhâna. Bilâ la bâdâ mano' la rammè, kè'-kèkè' can orèng, malèng rè. Bâdâ sè nèka'na mon lambâ'. Bhender, Pa'? Seppo-seppo, bhender? Sip. Bâdâ polè, ghulâ matora. Bilâ la teppa' ka bâdâ jhâm malèng ka'dissa' kol 2, pas sangkal sè nèka bâdâ sè nèka'na. Ghulâ pangoca', ta' kèra maso' jâ. Jhâ' rèng malèngnga nèka padâ andi' anu kèya, padâ andi' bitongan nga' ghânèka, orèngnga jhughân padâ andi' bitongan nga' ghânèka. Dhâddhi lambâ' nèka malèng sèttong terorganisir, sè nomer duwâ' andi' tatakrama, ghi' tundhu' ka kèyaè. Mangkèn tompes pon. Sèlèpan mangkèn. Mano' neng-neng lobâr. Nah, bhender. Entara ka koperasi otabâ toko basmalah, can pangara acora' kèng mellèya. Wah, macarapat sepèda. Enga' sè Pasuruan, ghuru. Tèngghi. Pas èlonca'è bân santrè Sidogiri. Santri dilawan. Èlonca'è, Bang. Pojhur ta' èocol jurus rèng-sabhârâng. Ghi' ta' kalowar Hizbul Bahar ghini. Bâdâ ghun Hizbul Lonca' ghini. Lobâr. Dan rata-rata pelakunya adalah pemuda-pemuda. Gara-gara napa mangkèn dhât-ngodâdhân kènènga, ma'? Ma' samangkèn ka'dinto sampè' berani berbuat kadhi ka'dinto, kat-nèkat, karena kebutuhan yang tidak bisa untuk ditunda. Napa? Narkoba. Bilâ la ta' mellè, sakao, ma'. Kodhu mellè. Pèssè la tadâ', eppa'na ta' andi', embu'na ta' andi'. Sè bâdâ ghu-ghângghu. Bâdâ sepèda, sepèda. Bâdâ mano', mano'. Kor la bânnè eppa'na èjhuwâl lontong. Bhender, ghi? Ngghi ghâllu, nyata napa bhunten nèka? Ngghi, nyata kan, lapangan kan? Cè' bhungana kaulâ. Nèka, alhamdulillah. Èngghi dâri pottra almarhum Kyai Haji Maimun Salim Zayyadi, ka'dinto bergerak di bidang kepemudaan, du'aaghi dhâr lanjhâng omor sadhâjâna. Du'aaghi dhâr sehat sadhâjâ. Apa mon manyemma' ka dhât-ngodâdhân sè manyemma' rèng seppo, ta' maso' kana'-kana'. Mon padâ ocol ngodâna kèya, maso'. Maso'. Beliau nèka ropa-ropana, ano, ponapa, bisa. Ka attas bisa, ka tengnga bisa, ka bâbâ bisa. Buktèna ghi' buru bâdâ kelompok pemuda cè' towana. Ka'dinto pemuda paling seppo, gitu. Wah, hebat nèka, hebat. Ghulâ bhunga, ghulâ siap berjuang bersama beliau-beliau panèka. Karena samangkèn para rabu, oladhi panjhennengngan di pesantren-pesantren, kiai seppo ampon sudah banyak wafat. Lerres, ghi? Ghun karè sè nom-ennom nga' panèka. Sokkorè, ra-lora ka'dinto toron, malar moghâ bânnya'a barokana. Samangkèn, dasar pemikirannya ini bagaimana? Nah, nèka. Kaulâ la dhung-kadhung èonjhâng. Bang, bâk abit la sè ngonjhâng. Dhâddhi san-mèsan toju', bâk abit sè kejjhâ'. Oh, nèka? Kèng empèyan rocè. Ko' la ghellâ' sè dâteng ghi' tadâ' orèng sakalè. Ma' bâdâ kèyaè nantè', huh, la. Ghulâ nga'-lènga'an ghulâ. Nèser ka Kè Ali molaè ghellâ'. Bân sapa, Ustaz Abu Bakar? Ustaz Abu Bakar, ghi. Èngghi, kalowar, ka dâlem, kalowar, ka dâlem. Posang, posang. Posang. Adhu, akon korsè apa tompo'. Yâ, bâsaghi, binè'an bâbânnya'. Ollè teggher ghulâ. Kor la bâdâ sè ngèdingngaghi, can ghulâ. Mon ghun lakè'an ko' ta' patè penting la, jâi, can. Mon binè'an penting, anapa? Karena ghânèka sè mau mendidik ana'. Mon lakè'an entar, ngèrèng ta' entar, padâ. Kèng ternyata yâ, wah, posang. Berarti tengngarè rèya. Ah, sip. Terro barokah, Ma'. Terro barokah. Yâ, sè penting entar. Ghulâ lakar ngoca' ka MC, "Kantang, kantang, kantang." Marèn san la bâdâ Fatihah, bâdâ tahlil, kabhuru ro. Sè ta' mandi-mandi bâkkun, can. Mangka nongguwân, san la bâdâ tahlil la monyè, dâteng, Ma'. Dâteng. Dah, pon, lanjut. Para rabu, dasar pemikirannya apa? Ayo. È Madukawan nèka adalah wadah pondok pesantren, betul? Lerres, ghi? Bi' ghulâ, bahasa ghulâ, ghulâ ta' ghi-tèngghi, yâ. Èpamabâ'â malè ngartè, Mbah. È Kè Abdullah Syarqawi, èngghi? Wadah pondok pesantren, betul? È Bumi Anba, ano, Bukit Anba, pondok pesantren. Terros Al-Majidiyah, pondok pesantren. Tabata, Banyuanyar, pondok pesantren. Betul? Napa ghunana, napa pesantren panèka? Adalah wadah, tempat sè ka'dimma mendidik trè-santrè untuk at-tafaqquh fiddin. Memperdalam ilmu agama. Dhâddhi jhâ' sakèng anu ka roma, trè-santrè èberri' arè', yâ cong arè'en. Arèya cerengkengnga, sanèka. Molè dhâri pondhuk pas nyambi arè', nyambi cerengkeng. Iyâ, bhender. Nyambi cerengkeng, nyambi arè'. Nèng sapanèka. Aku amonyè. Nyambi cerengkeng, nyambi arè'. San la dâpa' ka roma, apana sè èlandhu'â mon dâ' sabâna? Dâri pondhuk lè èpanyambi'in arè'. Dâri pondhuk èpanyambi'in cerengceng. Dâri pondhuk èpanyambi'in landhu. Bhender? Pas ka roma pas tandhâ. Bâh, apana sè arè' arè'? Bâh, apana sè landhu arè'? Masa' pas alandhu'a romana orèng, ta' rèng èpènthong orèng. Bhender? Maso', anu, ngartè, mèn, ngartè, mèn. Dhâddhi, mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ sè dâpa' ka masyarakat, landhu'na ta' èangghuy, cerengcengnga ta' èangghuy, arè'na ta' èangghuy. Dhinèng bilâ ampon palèman dâri pondhuk, palèman ka masyarakat, "Waliyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdzarun." Memberikan peringatan. Alandhu' dâ' iyâ. Oh, iyâ dâ' iyâ. Arè'-arè' dâ' iyâ. Lah, dhât-ngodâdhân nèka sè akompol ghâruwa. Ghellâ' non. Sè masyarakat sè can ghulâ ghellâ' seller-meller ghâruwa. Bânnè pas ta' alumni pondhuk. Bânnya' sè alumni pondhuk. Bâca lawonna. Èsaggu' alumni pondhuk bârâs-bârâs kabbhi nè. Mon ta' èghâbâyyaghi sabâ, èolangna polè, ta' èghâbâyyaghi sabâ, ta' èghâbâyyaghi tegghâl, neng-enneng ropa, neng-enneng bâ ghun nga'-lènga'an. San nga'-lènga'an, dhi-budhina abâ'na pangangguran. San pangangguran, paharèk-lèrèk ka dhin orèng. Dâ' iyâ, Bang. Jhâ' la nganggur nyaman. Lerres, ghi? Kaulâ èmot ka dhâbuna Kè Hamid Beddhât. Kaulâ onèng ngamèttaghi pottrana orèng ngamèttaghi ka Beddhât. Jhâ' pon Kè Hamid Beddhât adhâbu sanèka, "Sènga' jhâ' nganggur dâpa' ka roma, malè ta' alakowan bân-sorombân, bân kèr-mèkkèran bân-sorombân." So akal ka kaulâ. Alhamdulillah, Kè Ali wah aghâbây bâddhâ, aghâbây anu mangkèn. Aghâbây sabâ, aghâbây tanon. Dhâddhi trè-santrè pondhuk sè la andi' cèng-cerengcèng, ro. Santrè pondhuk sè andi' landhu', ghuru. Nyaman kèra landhu', pon. Napa? Kajian Pemuda Muslim sè èpimpin sareng beliau. Masya Allah, tabarakallah, dhâr barokah. Siyah, wah, neggu' dhât-ngodâdhân sè asal ngantang ngandhu'â dhârâ, ro. La ngantang la dâ' iyâ, la. Songko la ngantang mèrèng bhâi, la. La ngantang tèlèra, la. La neggu' sullam polè. La neggu' safina polè. Lah, ini loh. Karena apa? Karena kalau tidak ada kesinambungan, tadâ' terrosanna, ta' bisa, Mas. Kaulâ nèka cè' sakalangkong bi' Allah ka'dinto pas èpadhâddhi tokang bhântangnga mangkèn. Jhâ' anu ta' jhâlân èlmo kaulâ. Kaulâ ta' bisa, bhunten, neliti masyarakat ka'dinto para rabu è masyarakat, masalah yang terjadi di masyarakat di bawah itu apa? Mon ta' jhâlân kaulâ. Pagghun bâdâ è pondhuk mon. Malarat, Mas. Yâ, palèng ghun masalana kaulâ sè tao, masalana santrè. Molè ta' amit, ghun iyâ. San la dâpa' mangkèn alèng-lènglèng ka masyarakat sakabbhiyânna kabupaten, Jhâbâ, Madhurâ, pas onèng. Nèka ternyata masalah yang terjadi di masyarakat yang perlu dicarikan solusi. Jadi jalan keluar, jhâ' na'-kana' mangkèn problem solving. Allahumma sholli ala Muhammad. Kodhu bâdâ dâ' iyâ, tèngghâl seppo-seppo, san-mèsan ta' ngartè. Polana sè èkabânta panèka urusanna dhât-ngodâdhân sè ghi' bâgger-tègger nèka para rabu. Thank you, Pak, ghi. Arè tanèng bukka' rè. Kok padahal cè' sengkan. La kadhung èberri' ngarghâi ta. Mapoko' ghâllu. Yâ, marèn kok konjhângan ka Ghâr Sempal, wah, ngangghuy dâi. Yâ, cora' lanjhângan sorban bân orèng. Allah. Alhamdulillah. Para rabu. Anèka. Alhamdulillah. Empèyan, ghulâ atanya empèyan. Empèyan bhunga ta' bhunga? Lora aghâbây wadah nga' nèka. Bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Ta' patè pelengngen jhâ' eppa'na bân embu'na la. Hah? Dhu, jhâ' biyasana wah nèng-nèng èbhu'-ebbhu' ro. Biyasana dhât-ngodâdhân nèng-nèng èbhu' ro. Kor la bâdâ rèng lèbât la salam. Orèng nompa' sepeda motor deh, huh, ta' masanta', jhâ' ghun sepedaan kadhâ' jârèya. Dhu, pas èpèkolè, yâ. Hah? Bâdâ orèng nompa' sepeda motor sè binè' pas nyangketthet, yâ, kalakèna. Huh, jhâ' ghun rèng binè' kadhâ' jârèya nyangketthet. Jârèya kèng tako' labu. La pas kalèro kabbhi. Hah? Dhâbuna ahli hikmah dâ' remma, arapa colo' rè manèng sèttong kopèng ma' duwâ' èkowa. Saropa bânnya'an ngèdingngaghi tèmbhâng abhânta. Nèng mangkèn nèka bânnya'an abhânta tèmbhâng ngèding. Ngèding la abhânta amonono. Terutama, aro? Arowa, aro. Arowa, aro. Ko' tako' kèng sè ngoca'. Tako' èkaranyam ko'. Aro. Arowa la ghighir la. Sè ghu bânnè kèyaè kara ko'. Pangoca', mangan tang bet-nyebet kèyaè ko'. Emmèyan nèka para rabu mon terro dhâddhi ahli hikmah. Èngghi, terro dhâddhi hakim. Ghi ghânèka, angghuy. Pabânnya'an ngèdingngaghi tèmbhâng abhân. Tapè ta' bisa, tan. Paghun rèya. Berfik-fik. Apèk-pèk. Kopèng ta' patè nyangkut. Bhender? Èdingngaghi, Bu. Bhâghus ta' bhâghus rè kan apa jân mata, kopèng, atè. Bhender? Mon noro'a dhâri ayat Al-Qur'an, kopèng, mata, atè. "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun." Shadaqallahul azim. Ini kopèng, mata, atè. Allah makalowar sampèyan kabbhi dhâri tabu nembu'na lambâ' ta' tao napa. Adâ', ta' tao. Ta' bisa bânta. Kèng ghun bâdâ sè unik, sè bisa bânta. Sapa? Bhâji' sè èajhâk dialog sareng Nabbhi Yusuf nalèkana bâdâ kasus èfitna terro ka Zulaikha rowa. Maso' ka dâlem kamar, kan rebbhu'ân, ghuru. Sè Nabbhi Yusuf rebbhu'ân ngano labâng sè mokka'a, sè Zulaikha rebbhu'ân sè notopa. Di-budina, pas èkennèng fitna, jhâ' Nabbhi Yusuf ka'dinto ca-nganca ka Zulaikha. Di-budina ma' bâdâ na'-kana' kènè' ètanya'aghi sareng Nabbhi Yusuf, ghi' bhâji', "Sapa sè sala? Engko' apa Zulaikha?" Pas ajâwâb, èdingngaghi. Tèngghu kalambhina Yusuf. "Mon bâdâ è budi, Yusuf sala." Paham? Paham? Dâremma rèya. Mon bâdâ sè tadhing dinna', berarti Zulaikha sè sala. Bhender? Dhâddhi ètompa'a pas tandhâ. Dâremma, dâremma, dâremma. Èngghi. Kan sanèka? Dâremma. Ah, pon. Tabâlik, yâ. Mon èbâdâ dâri budi, berarti Zulaikha sè sala. Èngghi, oh, bhender. Mon bâdâ sè è adâ', berarti Yusuf. Oh, dâ' iyâ. Oh, iyâ. Berarti bân ta' tao ngajhi rèya, jhâ' molaè kennèng. Embiyan mon bâdâ dhâbu nganèka, mon lopot, terro ano. Duh, apa bâ sè èbâca nèng è roma? Sinetron rowa, Bung. Ma' bocor bâdâ KPM. Bon, ternyata para rabu sè bâdâ è kamma, sè budi napa sè è adâ' nèng Qur'an? Oh, iyâ, la ngantang sambung rè la. Berarti tengngarè ongghu rèya. Berarti dâri budi sè bâdâ, bhender? Berarti sapa sè sala? Sip, iyâ la marè. Oh, dâ' iyâ, iyâ. Nah, pon. Marè. Sè nomer duwâ', sèra. Bâdâ polè. Bhâji' jhughân bisa abhânta. Nèka peristiwa Isra Mi'raj jhughân. Sèra para rabu. Bâdâ ana' sè dhimèn binèna Fir'aun. Pasèra nyamana? Sapa nyamana binèna Fir'aun? Asia. Sip. Asia. Sip. Asia. Oh, Asia. Èngghi, binèna Fir'aun sèra nyamana? Sè tokang soro è anona Fir'aun sèra nyamana? Masyitoh. Orèng binè' tokang anu Masyitoh ta' ghi? Sip. Ka'dinto para rabu ètonowa, èontallaghi ka dâlem, ponapa, anona aèng sè ngalkan, tapè ternyata ana'na pas ngoca', "Jhâ' ko'-tako', Mi, ampon nyemplung empèyan, pon. Ndak masalah, ghânèka jhughân sapanèka jhughân." Enjâ' è Madhurâ bâdâ, jhâ'. Sèra, bhindhâr saot. Bhindhâr saot èko. Èko jhâ' bhindhâr saot nèka polana nyaot lem tabu' èko. Dhâddhi parappa'na ummina abhâjâng masih bâdâ dâ' iyâna. Yâ ta' tao kèjhâ' ko' ta' kèjhâ' po. Bâdâ parappa'na ummina abhâjâng, jhâ' bâdâ rèng ngolok salam, pas ternyata para rabu, è dâlem tabu' nèka monyè, jhâ', "Waalaikumsalam." Bâdâ dâ' iyâna, jhâ'. Lamon empèyan, insyaallah. Ta' bisa. Ghulâ padâ bân empèyan, padâ ta' bisa. La, ghulâ bân empèyan nèka, masyaallah, ta' bisa abhânta, ta' bisa onèng, èlmo ta' andi', pas bi' Allah èberri'. Napa? Pas èberri' ghulâ bân sampèyan panèka bahan. Bahan napa? Èberri' modal, kopèng, mata, atè. Bhender, ghi? Ah. Yèssè'èn èlmo, ngabâs èlmo, pas èpèkkèr. Colo' rè ma' ta' èpamaso' rè. Oladhi nèng kètab Sirajut Thalibin. Jâèpon bhâdhân rè kabbhi rè sè bobor sampè' kata pangoca'. Kacolo' ghuru bân lagghu, jhâ'. Engko' apa jhân bâ'en, kè'? Mon bâ'en bhâghus, ko' noro'a bhâghus kabbhi. Kèng mon bâ'en jhubâ', engko' jhubâ'. Ko' apa jhân bâ'en rè, lè. Dhâddhi, mon colo' nè abhânta bhâghus, nèka noro' bhâghus. Mon colo' nè abhânta jhubâ', nèka noro' jhubâ' kabbhi. Anapa ma' sanèka? Karna colo' nèka ta' bisa akembi mon ta' èator bân otak. Otak nèka nyamana psikomotorik, otak nèka. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka para rabu hadir ka ka'dinto, bâdâ pangajiyân, dhâbuna Kè Ali ghi' buru. Neng-enneng sè ta' apidato, ghulâ sè apidatowa, empèyan ngèdingngaghi. Nèka, otak mangkèn maèn è kantor. Dhâddhi kèdingngaghi bân sampèyan. Oh, sanèka. Ngartè? Alhamdulillah. Ta' ngartè? Dâ' masalah. Ko' ta' noghuna. Paham, ghi? Sakalangkong, Kakè Ali, sadulurân, malar moghâ beliau sadhâjâna dhâri parèngna kasehatan. Malar moghâ beliau dhâri parèngna kamampuan. Dan ngodâdhân sè ghi' ta' noro', ayo noro'. Ayo, ayo, ayo noro'. Noro'. Empèyan noro' pangajiân malem Sennèn nèka. Pokol bârâmpa? Pokol 8. Enten acarana sederhana. Kèng ghulâ usul pertemuan panèka hidangna jhâ' wah-mewah, biyasana ampo-ambu ghârâ-ghârâ hidangan. Sè mèskèn wah tako' sè nangghâ'â. Èngghi la dâ' sederhana rowa bhâi. Jhâ' napa sè ka'dinto, jhâ' nano, jhâ' pas tella pas nyambelli sapè ghu'-lagghu'. Aropa sè mèskèn pas ngoca', "Iyâ, mon rèya engko'." Dâ' iyâ. Bhender, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, Bu, Ibu, ayo dukung pottrana pas du'a, du'aaghi. Nèka sè ghi' ta' andi'â binè, malar moghâ binèna dhâri andi'â binè sè bisa mendukung. Amin. Karena bhâghus ta' bhâghus rèng lakè' apa can rèng binè'? Masih nèka, kè? Boh, can bhâghus ta' bhâghus rèng binè' apa can rèng lakè'? Iyâ. Padâ remma sè bhender nèka, kè? Bhender kabbhi. Padâ remma, nèka èdingngaghi. Shalahul ummah bi shalahil a'immah, wa shalahul a'immah bi shalahil ummah. Dâ' remma maksodda, bhâghussa ra'yat apa can pamimpin, bhâghussa pamimpin, ya apa can ra'yat. Nah, pamimpin rèng binè' sèra? Orèng la, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Kèng makè pamimpin rèng binè' orèng lakè', rèng lakè' bhâghus ta' bhâghus apa can orèng? Ya, mon ètuntut malolo bân sè binè', mènta rèya, mènta rèya, molè rèya, molè rèya, molè rèya, molè rèya, malolo nuntut malolo. Abâ' ta' andi' pèssè, ngèco' pagghun. Padâ ngèco'a. Alèrèk pagghun, molè tuntut malolo. Tapè mon sè binè' pas ngoca', "Dhigghâl, mon, Mas. Mellas ta' mellas, ollè sè pentèng odi' bân sampèyan." Woh. Alhamdulillah, sep-nyersep karo bârâmma tètèt. An, sakalangkong. Nèka ghâllu sè padâ bâ' bi' ghulâ. Dasar pemikiran pertama, kenapa KPM itu harus ada dan harus terbentuk. Nèka? Pon. Yang kedua, Nèka kodhu ghulâ, kodhu aberri' suntikan mangkèn nèka. Ma'lè semangat dâ'-ngodâ'na nèka. Alhamdulillah, seragaman kabbhi. Alhamdulillah. Sampèyan maso' pemuda ghi, ghi? Pemuda taon sanapa nèka? Alhamdulillah. Sakalangkong. Ta' napa. Sè penting la noro' mayu pemuda ta' pemuda. Sè seppo terro muda polè noro'. Ta' napa. Memberikan semangat. Ghi-soghina dukung nèka. La enga' nèka nèka. Nèka kan Jakartaan nèka, èngghi. Jakartaan. Alhamdulillah. Sè rajina orèng Bandung. Nèka mangkèn dâteng demi KPM. Ter barokah, Ji. Ter barokah. Sayurra ter sajân laris. Sè biyasa madâteng ghun saèlep, ro, sabis mini, matar moghâ sabis. Ta' katoman. Pola wah nangghâ' polè taon dâteng. Pangoca' sè laèn, mau padâ terro nangghâ', mayu. Kor tangghung. Ya, mon ghun nangghâ' makè sapa ta'? Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Sè nomer duwâ', kaulâ terro matora ka kè'-lakè', kè' nè'-binè' sè bâdâ è ka'dinto. Terutama pemuda. Karena nèka adalah forumnya forum pemuda, sè parlo èkaghâli salah satu karakter sifat dasar na'-kana' ngodâ ka'dinto adalah pencarian jati diri. Ingin tampil beda yang tidak sama dengan orang lain. Nèka asal. Dâ'-ngodâdhân. Sèra bhâi mon dâ'-ngodâdhân pagghun sanèka. Kaulâ lambâ' ghi' ngodâ nga' nèka. Mangkèn la towa, lesso la. Orèng ka bârâ' terro ka tèmorra. Orèng ka tèmor terro ka bârâ'â. Nèka dâ'-ngodâdhân. Mangkana dâ'-ngodâdhân ka'dinto mènabi èbâlâi, mon teppa' ka sè cè' semangat-semangatta, ta' endâ' bhunten. Terro ngobâ'â kabâdâ'ân. La nèka dâ'-ngodâdhân. Coma ka'dinto bilâ diarahkan, ghâghâ. Contona, Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ausul ka pasèra? È dâlem Al-Qur'an ka'dinto èsebbhut Abuh. Dhâddhi Azar. Coma jâèpon nèng è tafsir bâdâ sè adhâbu, Azar ka'dinto bânnè abana Nabi Ibrahim, tapè majhâdhi'. Karena kata abun belum tentu ama'na aba, tapè ama'na majhâdhi'. Kenapa demikian? Jâèpon mufassir, mustahil mènabi nabi andi' orèng towa kafir. Saya ulang, mustahil mènabi nabi andi' orèng towa kafir. Berarti para rabu Nabi kaulâ ajunan Nabi Muhammad sè mangkèn panèka jâèpon kalompo' sè sebelah bahwa Sayyidina Abdullah sareng Aminah ka'dinto berada di neraka, kaulâ bân sampèyan jangan pernah percaya. Kenapa? Karena Sayyidina Abdullah ka'dinto para rabu, beliau ka'dinto berada pada masa fatroh. Apa fatroh ka'dinto? Pada masa jeda. Jadi, sebelum diutusnya Nabi Muhammad dari Nabi Isa, ka'dinto masa fatroh. Artinya napa? Ta' kafir, bhunten. Jelas, ghi? Nah, ghân nyamana bhâi para rabu, sè laèn ka'dinto nyaman Abdul Uzza, Abdul Ka'bah. Abana Nabi Muhammad nyalèndhâ kadhibi', Abdullah. Ayo. Kabulâna Allah. Jadi, ta' adâ', ta'. Abana para nabi ka'dinto adâ' sè kafir. Dhâddhi, nèng dâlem Al-Qur'an sè èkoca' Azar, Azar, ghuru makè asebbhu' Abu, Aba, bânnè bapa'na. Sèra, majhâdhi'. Malah Nabi Ibrahim ka'dinto èsebbhut nabi yang barokahnya luar biasa. Karena keturunannya sampai ka bâbâ ka'dinto dhâddhi nabi. Ayo, dari Nabi Yusuf. Sèra Nabi Yusuf? Andi' aba. Sèra nyamana? Yakub. Padâ nabi. Nèkè, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ulang napa polè? Malè tao, malè tao ka sejarah. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Subhanallah. Luar biasa. Aneh. Makè Yahuda, ro makè ler-meler. Yahuda tarètanna Yusuf, tarètanna Nabi Yusuf. Sè meller ro lambâ'. Kan sampè' maso' ka ludruk, ro. Yahuda, Rubil. Rubil anti apes, tok, tok, tok. Enga' la, Mbah Mir. Sekut nyongngo' ludruk kèya, ya berarti. Yahuda. Yahuda, ghuru. Yahuda. Èngghi? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Yusuf ka'dinto katoronanna Nabi Ibrahim, Ma'. Katoronanna Nabi Ibrahim. Dhâddhi, Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu luar biasa. Dan abahnya, bhunten, bânnè orèng kafir. Azar sèra majhâdhi', ka'dinto ca'èpon mufassir. Ah, pon. Dhâddhi, tèngghu dhibi'na neng kètab, kèng ghun mabherri'na kabhâr. Sè pentèng mon ta' tao maca kètab, sè pentèng ngèdhing kabhâr. Dhâri kamarè, pon. Pon, kaulâ matora. Dhâri Nabi Ibrahim nèka dhâng-ngodâdhân, nèka ampon sudah tidak mau terhadap agama-agama non-Islam. Agama kafir sè bâ-nyembâ asnam, sè bâ-nyembâ berhala, la ceremmet Nabi Ibrahim. Dhi-budhina ratona bâkto ka'dinto rajana entar berburu. Ka alas, noro' terros ka Azar. Akhèrra kadhibi'. Èghu-ghângghu sareng Nabi Ibrahim. Bâgiyân tong-patong nèko ghângghu. Bâdâ sè èpatadâ' tanangnga, carapat. Bâdâ sè èpatadâ' lè'èrra, rahat. Èngghi, è pas nèka. Togel-togel. Pas èkala' sè jhâ'-rajâ'ân, kapakka sè ollèna ghel-nogel ghuru pas èkalongaghi. Pas akhèrra para rabu, pas ètanya'aghi, è bâktona orèng la dâteng kakabbhi, takerjhât, polana Pangèranna la tadâ' cèthagghâ. Ma' bâdâ Pangèran tadâ' cèthagghâ. Ma' bâdâ Pangèran tadâ' tanangnga. Kemudian pas ètanya'aghi, tanya'aghi sè nèka, "Qalu man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminadh dhalimin." Sapa rè sè korang ajhâr nga' rèya rè? Ma' tang Pangèran pacothot dâi. Terros ka lè'èr rèya tadâ'. Terros ka nang-tanang rèya tadâ'. Qalu, pas bânnya' sè ajâwâb, "Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Kanto nèka bâdâ na'-kana' nyalèndhâ, dhât-ngodâdhân, nyamana Ibrahim. Pagghun ghânèka. Allah, ya Allah. Bâ'na rè sè madâ'iyâ. Punten. Diajak dialog, tapi dialognya pakai akal dan masih masuk akal, rasional. Punten. Dhu sapa polè mon bânnè kèng kakè, ko'? Jhâ' rèng dinna' laènna noro' engko' ghellâ', ghun bâ'na sèttong jârèya sè ta' noro'. Punten. Sapa rèya? Iyâ pola ghânèka ghânèka. Ma' ghânèka akalongan kapak ghânèka. Ghânèka ngarasa ghel-nogel peggel ghânèka. Pasal laèn ghânèka. Pangèran nèmbiyân sè jâ'-rajâ'ân ghânèka. Pangoca' sè nèka. Aya, bahasana, èdingngaghi. Ghendheng bân Ibrahim. Ghendheng bân. Ma' ghendheng. Mè' bâdâ patong bâ bisa matè'èn sè laèn. Ma' bâdâ patong bâ bisa nogel sè laèn. Nabi Ibrahim bâ ngoca', "Embiyân sè ghendheng." Bâh, ma' mangko sè ghendheng, ma' èsembhâ mon ta' bisa napa ghânèka. Coba, ini adalah dialog tingkat dewa can bahasana na'-kana' mangkèn. Dialog tingkat tinggi ini luar biasa. Ada, Pak, dipatahkan. Ini hebatnya Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Dhât-ngodâdhân nèka nèka ongghuna. Jadi, dhât-ngodâdhân nèka pèkkèranna masih rasional. Sufi tasawuf ro ghi' ta' patè, jâ', aro, oh, seppo ro. Mon Imam Ghazali lambâ' kan maènan apa? Filsafat. Èngghi, filsafat lambâ'. Di-budina, ghi' pas apinda, sala seppo sakonè' apinda ka Ihya Ulumuddin rowa. Arowa la, arowa la bâgiyân po-seppo, wali, Pak. Dhâddhi, dhât-ngodâdhân ta' lora, ka'dinto sadhâjâ ghâllu, maèn nèka ghâllu, kabbhiyâghi ghâllu. Dhâggi' para balagha asyuddahu, omor-omor 40, nyellem, Pak. Duwâghi la ta' tarapas, duwâghi. Jhâ' ru-kaburu, ra. Tako' ta' dhuli pondhut ngènè sèrè ommat. Dâ' orèng sakalè mangkèn nèka, pon. Dâ' ngènè sèrè ommat. Ommat jhân lap-helap nèka. Ommat nèka mangkèn jhân lap-helap. Duh, jhân na'-kana' satèya. Jhâ' makè berri' ca'-bâca'an mangkèn bân na'-kana'. Duh, ku pentos. Èberri' ca'-bâca'an. Iyâ rè, lancar rejhekkè. Tapè sè aberri' ta' andi', ta' èbâca jâ' bhender. Pangoca', ma' polo rè bâgi kangkong, ma' ta' èbâca TV makaè jârèya. Arèya, korang ajhârân na'-kana' jârèya. Panang can kaulâ. Kèyaèna lè bâdâ iyâ satèya. Kaulâ onèng sakalèyan, dingngaghi. Antan bânnè dâ' remma ko' sè ngocaè, bâlâkka ghâllu, kèng mon ta' ècarèta'aghi dâ' remma. Nèka kabâdâ'ân mangkèn. Kaulâ onèng konjhângan. Ta' nemmo sopir, nompa' sepèda kaulâ. Kaulâ kan mangkèn andi' mobil, ta' tao nyetir. Numpa' sepèda. Sopir tadâ' kabbhi. Dâpa' ka pangajiân. Tokang parkir, wah, jâ' nyaman. Kalao. Dhâddhi satèya rèya. Èkèr-pèkkèr, ngabâs, ngabâs kalambhi rèng-orèng rè satèya. Polana numpa' sepèda motor, Pak. Jâ' nyaman. Kalao. Ah, sanèka mangkèn. Ah, coba nyambi mobil, mon ta' ngoca', "Kèyaè rabu." Kèyaè rabu. Dan wajib katon andi' mobil satèya. Mon manowa sepèda pakai ghânèka, kalao. Gen, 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 gen. Bhender napa bhunten? Nah, salah jawab. Mara, mara, ko' atanya polè, mayu satèya. Oh. Sampèyan neng-neng ghi, Pak, ghi. Nèka èdingngaghi jawabna. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâr bhendherra. Dhâr jujurra. Mon ta' jujur ko' molè, ko' ta' nyarè alako. Buk. Sampèyan andi' ana' paraban, èngghi? Ya, dingngaghi. Mallo marè dingngaghi. Ello neng-neng. Bânjhârâna ro. Bân andi' ana' paraban, ta' ghi, Bu, ghi? Pas ana'na sampèyan bâdâ rèng mènta. Alumni dhukowan. Alèm, Bu. Alèm, akhlakka bhâghus. Kèng ta' andi', Bu. Nah, ta' la ghellâ'. Curiga ko' la. Ta' andi', Bu. Ello neng-neng. Bâdâ dât-ngodâdhân, Bu, dâri Bugi. Sia, kottha rè, kottha. Bânnè palè sagghâr, Bugi. Bâdâ orèng, Bu, dâri Bugi, Bu. Sala ghântheng, Bu. Soghi, Bu. Artèna, ello neng-neng. Ajârèya andi' panyucian mobil, pas andi' ghudhâng bhâko, pokokna sok nyaman dâ' jârèya la, nyaman. Kèng orèng ta' alèm. Lo atanya, mèlè sè palè sangghâr apa sè Bugi? Jâ'. Haram jâ'. Pret. Epret. Aduh, nemah. Jâ', ta' kèra. Oh, jâ', jâ', ta' kèra. Ta' kèra. Bhender. Ta' bisa, kecuali pajhât la santrè seppo dhukowan. Santrèna Kè Salim, ompama. Paghi' andi' ana' paraban, pagghun mèlè sè palè sangghâr. Dhu, mon bâ'na, jâ', jâ'. Ta' bisa, jâ', ta' bisa. Dhu, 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 apa, Bang? Mon ta' pas ngoca', yâ, istikharah ta' patè nyaman. Aduh! Aro, jhâ' kopa', ro. Berarti kan bhender, berarti. Bhender, Pak? Ma' jâwâb, mon ghellâ' ma' jâwâb, lha iyâ, Pak. Ah, pangara lèlè-malè. Sèngko' ta' ètemmo ngara bâkto. Buk, bânnya' dus-todus. Arèya la molaè dâri Ponca Tèmor, Ponca Bârâ', dâ' jâ' lao' la arèya kabbhi, yo. Mana mon, aduh, mana. Kecuali jhâ' nèka, karè trè-santrè seppo-seppo, santrèna Kè Salim, ta' ghi? Mon rè sekken ongghu la, Kak. La, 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 la. Mon ta' bhâjheng berjamaah, la, la, dina makè soghi. Parcajâ, Kè. Parcajâ. Parcajâ. Mon bâ'na ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa. Ajâriyâ can rèng Jhâbâ ghun abâng-abâng lambè. Ghun ra-mèra bibir rowa. Enjâ' na'-kana' Inggris lip service rowa, ghun. Ta' maso' jhâ' ka atèna. Bhender, Pak? Wah, jhâ' wa lakèna jâwâb, dâ' iyâ, bâ'na. Acora' lèma' alèm. Wah. Mon ta' pangoca', wah, mèlè sè bughi, ko'. Jawa makè seppo ngoca' mèlè sè bughi. Para, ala, ala, waduh, makè antai, ko'. Ta' kèra sabbhâr, Bân Jayu. Ta' kèra sabbhâr. Mon pas ompama, ta' iyâ, yu. Solat berjamaah bhâjâng, anu bhâjâng. Pas lako ta' andi' lako. Amarè dhing ngakana, ghun. Mon ta' nyam-ngaranyam la tampèlèngan, colo'. Jhâ' la, bâ'ân. Ghighir, pakon. Palèng ngoca', "Wa', mella' la, mella', mella', mella'." Ngakan jârèya, ngakan ghun jârèya. Ngakan. Enjân sè binè'. Ella jâ' sanèka. Duh, lagu. Nèka kabâdâ'ân mangkèn. Mangkana, bi' ghulâ èduwâghiyâ sampèyan. Dhâr ollè rejekkè sè halal, barokah sè bânnya'. Amin. Lar moghâ andi' arta sè bisa adukung ka ibadah. Amin. Amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi. Sip. Lè bârâmpa lebbi? Apa la bellu'? Hah? Ih, nang, nang. Sapa sè ngoca' ambu jâ' ghuna tanya? Kita ama dhâr, ma ghulâ lagi. Lakoè padâ èntè monè ghellâ'. Dâpa' ghundheng dâtengnga, entara ghighir ka engko'. La papan ta' kaè hukum. Mo, empèyan sè tatangghâ bân ghulâ. Ah, ta' dâlâ tobuk. Ko' kan rèng Plakpak. Napa lè sangghâr, ta' cè' tarètan. Cè' ghundhina rè. On. Sè nomer tello', ghulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Na'-kana' nèka sekken ta' sekken, tidak bisa dipungkiri, pagghun ngoladhi rèng seppona nè sekken napa ta' sekken? Èngghi? Pon. Kè Ali saduluran, ka'dinto alabân aghâbây bâddhâ, aghâbây talon can sè ghi' bhuru. Ampon la cèrèngcèngnga la bâdâ sè la èlanduwâghiyâ bâdâ, pon. Arè'en la bâdâ sè èarè'aghi la bâdâ, pon. Ampon, alhamdulillah, kita patut bersyukur kepada Allah. Tapè ka'dinto mènabi tidak ada dukungan dari orang tua, ndak bisa. Embiyan nèka ghun ngoca', "Iyâ la, Na', iyâ la kassa' mon mangkata." Mon bâro tanya'aghi, "Malem Sennèn satèya, ta' mangkata?" Sanèka. Itu namanya perhatian. Embiyan makè ta' noro' ollè ghânjhârân. Jhâ' ghun atanya, "Malem Sennèn satèya, Cong, ta' mangkata, Cong?" Sanèka ghun. Ah, jhâ' ghun ngoca' dâi. Ta' kèra pas sariawan bibirra. Bhender, ghi? Embiyan nèka mon bâdâ parhatiyan ka nèka, ana'na nèka todus. Padâ-padâ solat. Ta' solat, Cong. Dhuhur, Na'. Sanèka. Parhatiyan nèka. Padâna embiyan arè'-berri', tapè tadâ' parhatiyan, ndak bisa. Embiyan alako bâdâ neng è lowar. Ana'na èkèrèm pèssè malolo. Tapè tadâ' parhatiyan, ta' toman ètelpon bân embiyan. Jhâ' arep ghu'-lagghu' ghânèka lebur ka sampèyan. Ghulâ cè' maso' nakal Gus Baha Nur Salim ka'dissa' adhâbu sanèka. Ghulâ nèka èkowa. Makè tèdung mon ana' mangkata sakola mènta sango, ghulâ jâgâi. Jâgâi ghulâ. Ghulâ ghighir ka binè ghulâ, ghulâ mon ta' èjâgâi. Karna tako' enjân, tako' cangkolang. Ghulâ ghighir ghulâ. Anapa èko? Dhâbuna Gus Baha. Karna mon ghulâ panèka ana' mangkata ka sakola'an, ghulâ aberri' sango. Aberri' sango terros. Ana' narèma pèssè ghânèka dâri ghulâ. Maka ana' nèka palèng sakonè' parotangan ka ghulâ. Sella parotangan, ghu'-lagghu' pagghun atoro' ka ghulâ. Kan sampè' bâdâ dâri Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak, seorang mu'arrikh. Al-abu, pèrengngaghi, al-abu ahaqqu bit-tha'ah, wal ummu ahaqqu bil birri. Mungkin sampèyan ta' toman, ta' pernah ngèdhing nèka. Èolangana polè, malè hafal. Al-abu ahaqqu bit-tha'ah, wal ummu ahaqqu bil birri. Qalahu Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak. Eppa' lebbi berhak ètoro' dhâbuna. Saya ulang, apa lebbi berhak ètoro' dhâbuna. Ummi lebbi berhak èladhinin. Paham ghi, Ma'? Paham ghi? Sampèyan èmot Kanjeng Nabi sè èrabuin sahabat, pasèra sè lebbi berhak èladhinin bân abdhina è antara orèng towa duwâ'? Bhender? Adâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Embu'en bâ'en." Ghânèka ghi, "Pasèra polè?" "Embu'en bâ'en." "Pasèra polè?" "Embu'en bâ'en." "Pasèra polè?" "Eppa'en bâ'en." Al-birru. Dhâddhi, sampèyan mon aladhinan, pabânnya'an aladhinan, kèng mon dhâbu, pabânnya'an toro' aba. Sèra sè adhâbu nèka? Abdullah ibn Mubarak. Maso' akal mon ka ghulâ. Sèttong, mon aba pagghun ètoro', jhâ' tako'. Tako'. Mon ka ummi, malarat sè ètoro'a. Jhâ' rèng ummi nè sayang. Ponapa lèbât ummi, ponapa lèbât ummi. Dhâddhi mon ta-mènta lèbât ummi, kan nget-nengnget mon ka ummi. Iyâ, Bu, bhender, Bu. Arowa ajâwâb para ummi. Nèka nèngghi. Mon ngapa? Tako'. Ambu, Cong. Neng-neng, mon. Neng-neng. Neng-neng, mon. Ghulâ mon abhânta ka ana'. Ana' ghulâ mon ana' jhâ' nya'-bânnya' bhânta, neng-neng. Neng-neng, Pa'. Neng-neng. Mala ana' ghulâ mon asul-usul, paghi' ngoca' ghuru ka ummina, "Jhâ' la-bâlâ'ân ka abah, Mi." Dâ' iyâ. Iyâ kan, opsi terakhir la mon abah rèya. Èangghep din-dâdin la kan. Mon embu', nèka lebih baik, lebih berhak untuk dilayani. Dhâddhi latènè nèka embu'. Dhâddhi mon terro barokah, ladhinè embu'en, pabânnya'. Kèng ghellâ' non, ya, èdingngaghi rè, Bu. Amara ngapa, Bu? Kan sè lebbi ladhinè kan embu', ghi? Ngèdhing empèyan? Parcajâ empèyan? Èburu dhâri hadis Kanjeng Nabi, kan jelas pon, ghi? Nèka dhâri ulama asmana Abdullah ibn Mubarak. Jelas, ghi? Maka empèyan selaku orèng binè', karna ghânèka ampon ollè porsi terbanyak, embu' soro bânnya' ladhinin, maka empèyan sebagai ana', kènga'è mattowa binè'en. Nah, ta' la bhender, ta' la palè'. Mon soro kènga'è mattowa binè'en, apalè pagghun. Dhu jhâ' bânnya' to-manto mangkèn nèka ta' ngoca' ummi ka mattowa binè'en. Nyanya. Berarti setengah hati rowa. Acora' embu'en, acora' bânnè dâ' iyâ. Bâdâ, bâdâ. Arowa. Bâdâ'â sè lakè' aberri'na pèssè ka embu'en, tako' ka binèna. Bâdâ. Bânnya'. Bâdâ sè ajâwâb bânnya', bâdâ sè ajâwâb possa. Yâ kabbhi berarti. Ma' possa. Dhâddhi bânnya', pas ghi' possa. Bâdâ, bâdâ anu, bâdâ tokang jâgâna ghi. Mon anu rempa' jhâ' buru kadâ'. Ènga'aghi Kholil Yasin, bâdâ sè ajâgâ. Antèro parempa' sè ajâgâ buru kadâ'. Oh, kèyaèna tajâ'. Iyâ, dhâbuna Kèyaè Syekh Masyari ro, dhâ' remma, Cong? Mènabi malem, mènabi malem sareng sèyang, neng Adabul Alim wal Muta'allim, karena tao neng, è kamma kaulâ pernah mangghi. Mènabi ajhâlân bân kèyaè, ngghi, jhâlân bân kèyaè. Dhâddhi mon yang-sèyang, santrèna bâ' adâ'. Santrèna bâ' budi, kèyaèna bâ' adâ'. Mon sèyang, arapa? Polana peddhâng. Peddhâng. Dhâddhi santrèna bâ' budi. Mon lem-malem kan ta' peddhâng. Kèyaèna bâ' budi, santrèna bâ' adâ'. Arapa polana? Mon bâdâ jhuglâng, santrèna lè labu kadâ'. Iyâ, arè kan istilah neng anu ro, SOP-nya begitu maksudnya. Jadi standar operasionalnya memang begitu. Jadi begitu. Kèng mon rè mon èkèdhing santrè sè tandhâ jâ. Dhâddhi lem-malem pas ngoca', "Kakè neng è adâ', Cong." "Apa napa?" Yâ, mon bâdâ jhughlang rowa santrè la labukan. Bhunten, cangkolang yâ, seppowan ajunan. Dhâddhi kèyaè la èbhendhem kadhâ' kan. Ah, masih tenang. Oh, mon bâdâ sè ajâgâ rè tenang. Jhâ' la nyala, yâ. Buru kabbhi rè marèn. Pon, lanjut, Ibu. Eppa'na bân embu'en kaulâ mènta tolong, tolong diperhatikan pottrana. Sè malem Sennèn, tanya'aghin hadir napa bhunten, ènggi? Mangkèn nènga' mosolla ollè seppè, gara-gara rèng towana ta' patè atanya ka ana'na. Ta' ongghâ ka langghâr, Cong. Adâ' la. Ghuruna bhâi ta' èdhântè'a. Apa mon lambâ' nyamana mon sè nyama santrè panèka adhântè' kèyaèna, yu. Na'-kana' la dâteng kadâ' ka mosolla. Kèyaèna ghi' bâdâ è dâlem, ghi' bâdâ è romana, ghi' ta' mèjhil. Apa sè èkalako? Ngèssè'è aèng. Jeddhing, ro? Èssè'è, bi'. Bhender? Èssè'è jeddhing. Terros, è adâ'na dâlem, èsapoè. Aro santrè lambâ', ro. Satèya, mèra-mèra maghrib. Kèyaèna ngalèngan, santrè ghi' dâ' sè dâteng. Kadhung dâteng, nyambi pentol, Pak. Nyambi sempol. Colon la mèra kabbhi. Mèra dâri saos. Oh, san pentolla tompes, sempolla tompes, dibudin pas plastik èbuwâng è adâ'na mosollana. Apa sasapowan? Iyâ makaèn. Bâjârân dâ' bâjârânna. Ah, aghun sanèka. Padâ saèyan makè. Adhu. Kèyaèna neggur ka rèng towana. "Ana'na, Mbak, en la tello malem ta' ongghâ ka langghâr, jhâ' dâmma èko." Pas ngoca', "Masa' kè?" Dhâddhi pas taowan kèyaèna bân rèng towana. Tapè mon sapèna ta' molè sampè' ra'-para' maghrib pelengngen. Tapè mon ana'na ta' ongghâ ka langghâr ta' tao, kan berarti rè arghâna sapèna bân ana'na. Bhender? Iyâ, kok. Arèya, rè. Nabi ghulâ èbukka'a kabbhi mangkèn. Sampèyan lè sadar bagaimana pentingnya mendidik pemuda gitu. Ngghi? Mon sanèka èngghi, ghi. Apa? Nèka kapamodâ'ân nèka ampon la ngalaèn adidik pottrana sampèyan. Wah, mon ta' kèng anu nèng anu apa? Mèkkèrna ghânèka. Tako' mèkkèrna santrè. Tèmbhâng mèkkèrè pottrana sampèyan sè bâk lap-hèlap jârèya. Kèng mon dhât-ngodâdhân nèka èbimbing, sukses. Acara mon ètegghu' dhât-ngodâdhân, sukses. Arapa ma' ta' suksessa? Bângalan dhât-ngodâdhân, makè sapa èpèntaè sombhângan? Nyombhâng, Nom. Nom. Bâdâ acara, Nom, nyombhâng, Nom. Mon bânnè dhât-ngodâdhân, ta' bângal todus bâkkon. Apa kellar bâdâ anu è lorong? Nyombhâng, Nom. Acara, Nom. Dâ' iyâ mon dhât-ngodâdhân. Oh, ta' maèn rem, jâ. Kèng mon ètorot dhât-ngodâdhân nèka, acara nèka ta' kèra sukses. Coba ka moso dhât-ngodâdhân, deh. Ka moso dhât-ngodâdhân, mon ta' ablayer dinna' rèya. Wong, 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 wong. Labân, labân, labân. Yâ, jhâ' jhât bâk la ghilâ, no. Labân. Mon ta' ngangghuy knalpot tèlo ro, yâ. Brang sadhâjâ, yâ. Brang sadhâjâ, yâ. Pangajiân bârâmpan anu, mon ta' pas ka dâjâ ka lao, yâ. Brang. Ngana mèyan sè wa-towa, adâ non, sè wa-towa jhâ' yâ-nyèyaè, jhâ' pangoca'. Wah, jhâ' lakona lora jârèya. Oh, jhâ' lakon rè-kèrè jârèya. Matowa. Sampèyan makè towa ta' towa apa? Lu, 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 ghânèka, ghânèka. Kan dhâng-kadhâng bâdâ, kan. Polana lora ghi' ennom. Pas toron. Apa lora jârèya rok-morok, jhâ' jârèya engko' sè ngemban bilân. Iyâ sè ngemban ta' tao. Polana bânnya' mangkèn sè po-seppo rè yâ-nyèya polana, yâ-nyèyaè polana lora la toron. Wah, engko' sè mandi'i jârèya. Yâ arapa mon ghun sapa sè mandi'i? Bhender, nè? Sè mandi'i Nabbhi Muhammad sapa? Sè nyoso'è Nabbhi Muhammad sapa? Tapè jhâ' rèng Nabbhi Muhammad sè èberri' pangkat. Dhu dâmma. Hah? Bhender? Adâ bândhâ ira lè ta' wet-ruwet. Iyâ, anda makèr-pèkkèr pak-sompak rassa ra ghâllu. Kalèbun palèng sagghâr, PJ kalèbun palèng sagghâr. Kan bâdâ nemmo la. Wa, budi-budi, wa. Ghi' ngodâ, ro. Bhender. Sè èra' bhâi sè bâdâ è palè sangghâr, mon ghânèka, ghânèka pimpinna. Ta' osa atoro' makè la ngodâ. Padâna santrè ghulâ, ghulâ ngimamna ka masjid. Polana ghulâ ta' dhuli dâteng, santrè ghulâ sè ngimamè, pas ghulâ makmum. Makè la engko' makaèn, osa atoro', tè. Atau aroko', ko' pangoca', "Enjâ', ko' ta' aroko'a." Jâ' jârèya tang santrè jârèya. Bânnè amakmum nyamana. Main-mainan nyamana. Jadi ketika itu, bila sudah itu memimpin, ya sudah. Bila ampon ra Ali, ra Maskur, kabbhi panèka sè mimpin, ya la toro' makè seppo-seppo. Èngghi ngèrèng ra, èngghi ra, ngèrèng. Nah, iyâ, Kè. Sip. Molja sampèyan mon sanèka. Amin. Dat-ngodât nèka anu, sè parosak kaadâ' nèka neng dâlem Islam, sè jelas mon po-seppona la ta' kèra èjâwâbbhi, bân rèng kafir. Sè parosak kaadâ' sèra? Pemuda. Mon pemuda nè rosak, berarti generasi penerus ampon tadâ'. Mon generasi penerus ampon tadâ', lobâr Islam nèka dâ' budi. Kèng mon generasi penerus nèka ghi' bâdâ, ghi' semangat para rabu, Islam jhâjâ dâ' budi. Amin. Mangkèn nèka para kèyaè, para masyayikh ampon bânnya' wafat, èngghi? Kaulâ bân sampèyan kan kodhu nangès mon bâdâ kèyaè wafat, èngghi? Bâdâ masyayikh wafat, kodhu nangès atè. Kèng sènga' jhâ' nangès malolo. Anapa? Torè bentuk pottrana sampèyan dhâddhi na'-kana' sè saleh salehah. Pola kalabân nga' nèka barokah tombu polè. Karna ghellâ' non, Ma', mangkèn dhâri sakèng tadâ'na barokah, mangkèn nèka ghun ponapa bâdâ nyamana, kèng ollèna tadâ'. Buktèna, kasratul matar, qillatun nabat. Sala sèttong tandhâna kiyamat, kasratul matar, qillatun nabat. Dâremma, nyang? Ojhân malolo. Kèng men-tamenan ta' patè ngasèllaghi. Bhender? Bhâbâng ghun monyèna. Rogi. Cabbhi. Jhân peddhis. Arghâ toron. Bhâko. Bhâko. Mon lambâ' bhâko nèka dâun emmas. Mayu kojâ dâun emmas. Marè molong dâunna bisa mellè emmas. Bhender? Mon mangkèn bânnè dâun emmas. Apa? Dâun ollèna ajhuwâl emmas. Sè terro namenna ajhuwâl emmas. Buru namen. Bilâ la panèn, ta' bisa jhâ' mellè emmas. Dâ' iyâ satèya la. Bhender? Jhâ' mon bilân 750 ollè sapè bârâmpa, Ma'? 750.000. Ollè hajji. Hajjiyân ghâruwa, emmas mon èjhuwâl bânnya' lambâ'. Apa satèya, ghun monyèna. 100 juta, èko. Monyèna, ghun. Ollè limusin sèttong. Nèka jhân tadâ' arghâna mangkèn nèka kabâdâ'ân. Jhâ' nèka pèssè peccahan pon jhân rajâ mangkèn. Peccahan rajâ, atosan bâdâ, èngghi. Sèketan bâdâ. Nèka peccahan-peccahan mangkèn. Mangkèn 75.000 bâdâ, pon. Dâ' budi, jhân dâ' arghâna, jhân dâ' arghâna, jhân dâ' arghâna. Makè bâdân dâ' budi rè, jhân dâ' arghâna, jhân dâ' arghâna. Ghulâ sè sossa, tako' iman pas tadâ' arghâna. Na'udzubillahi min dzalik. Na'udzubillahi min dzalik. Wal iyadzu billah. Ayo, kita kawal ana' kaulâ bân sampèyan lèbât kajian-kajian nga' panèka. Sulamut Taufik, Safinatun Najah, kitab wajib yang harus diketahui kaulâ bân sampèyan panèka. Jhâ' sakèng mangkèn S2, bânnè magister nèka. Bânnè strata dua, tapè Safinatun Najah, Sulamut Taufik. Kor la toro' nèka sampèyan orèng lambâ' makè la ta' patè tao ka kitab sè jâ-rajâ. Sulamut Taufik, Safinatun Najah, Bidayatul Hidayah. Ghân tao nèka bhâi, wali lambâ', Ma'. Wali. Wali. Anapa? Èamallaghi ongghu lambâ', Ma'. Atèngka'a bâdâ bismillahna. Akalambhiyâ bâdâ bâca'anna. Tèdungnga bâdâ bâca'anna. Satèya adâ' la. Anganga, wa. Ngakan, wa. La ta' ètemmo no-anona rowa. Olona la ta' ètemmo. Amèmpè Kanjeng Nabi. Malara. Tompa' ap-sa'ap. Iyâ. Aduh, lesso mangkèn nè. Kabâdâ'ân. Binè'an. Tao. Mon soro mellè kalambhi bân jilbab. Aduh. Yâ, mon mellè jilbab, bânnè pas mellè bân-sorombân, terros ka kalambhina sambi ka toko. Syah. Maso', rè, maso'. Iyâ, to'-terotto'an maso'. Mon anon ta' maso', èko. Yâ, mon binè'an, ghun la jârèya mon ono. Satèya bâdâ jilbab anyar, kana'. Merek apa? Palèng larang. Apa nyaman? Si Sesa. Berapa juta si Sesa? 2,5 juta. 2,5 juta. 2,5 juta jilbab. Soro asadhâka ka madrasah 100.000. Adâ'. Adâ'. Mon lakèna asadhâka apa sampè' 200.000. Nyombang bârâmpa bân, Ka'? 200. Apo? Èko. Bârâmpa, Lè'? 20. Pengumuman. Sampèyan mon andi' pèssè 1 juta jhâ' bâgi kabbhi ka binèna. Bâgi 600, 400 tegghu' ka apèngnga. Ghâbây napa? Kasadhâka polè, mon tako' bâdâ madrasah, bâdâ masjid. Sè parlo sombhângan, kasadhâka. Siapa? Bân neng-neng, bân. Mon ètegghu' bâ'na pahèlang, patè ètemmo panyimpenna. Dan pangara bâdâ kèyaè acabisa, èsarè neng lemari tèmor la tadâ', lemari bârâ' la tadâ'. Kèyaè ghubâr, bân pas dâteng. È dimma nyabâ' pèssè? Ala-bâlâ èko. Adâ' iyâ kèya, Pa', jhâ' la-bâlâ kèya maju dâ' budi. Ta' katomanè. Endâ', terro, aduh, ya Allah. Terro ajilbab satèya dâ' iyâ. Alè'-palè' tèlè lu. La lesso ngabâssaghi. Pojhur empèyan semma' kadhukowan. Pojhur empèyan ajilbab kabbhi. Pojhur. Mon ghulâ yakin daerah kantowan nèka ajilbab. Alhamdulillah. Pangajiân ajilbab, è lowar pangajiân ajilbab. Bânnya' mangkèn nèka pangajiân ajilbab. Molè, alto. Kan ètanya'aghi, "Maè buwâng jilbab, Bang?" Ojhâng. Kemma ngo' ghu'-lagghu' èpaojhâng neng naraka bân, Bu. Tèmbhâng ojhâng dinna' rè. Jhâ' rè satèya sampo, bâdâ sampo berjilbab lè satèya. Dhâddhi bâdâ sampo khusus rèng ajilbab. Kan bâdâ satèya. Iyâ, rowa la. Ah, ada banjir ya. Ma' ta' adil, Kè Musleh. Ma' mon rèng lakè' aorodhâ dâri bujel ghân to'ot. Ma' mon rèng binè' ma' kabbhi, Kè. Islam lè ghighirna. Ajâriyâ, Bu, adhâsar psikologi. Apa psikologi? Kejiwaan. Orèng lakè' nèka makè ghun alebbhârân, kor totop aoratta dâri bujel ghân to'ot, entara landhu', jhâ' kalambhiyân. Adâ' orèng binè' bâ terro. Polana bâ ghun akaos oblong. Iyâ. Pas dâri bujel ka to'ot, atotop ngangghuy bidâyâ'ân. È dimma bâdâ rèng binè' bâ ngoca', "Sweet, sweet." Adâ'. Mon rèng binè', bâ' jhâ' di-ngodiyaghi, bân, Bu. Tasengkap sakonè', oho, bânnè la. Mara kènè' sèrè rèng lakè', rèng lakè' rè ta' tèghâ'ân. Jhâ' bâ ètolong aro èghighirna. Ta' iyâ, Pa'? Aro ajâwâb. Astètè, bân. Arèya, mon neng akhèrat, budhuwân polè jhâ' la pola. Ghulâ carèta, carèta terakhir. Pamolè. Ghulâ ghi' entar, ghulâ ghi' ka Gere Sempala. Dhuhur, bhâjâng, langsung apidato. Tao jhâ'. Pangajiân dâ' remma kol bârâmpa onjhâng. Encan dhuhur kèyaè ajunan, bhâjâng, langsung, Pak. Bâli toron, Pak, apidato. Ah, pangajiân apa rè, can? Bâ sè onjhângan dâ' sabhâjâng, can, ghulâ. Sossa, kok. Èseddhi'in Gere Sempala, èseddhi'in mondhuk, yâ. Lo ghi' terro tao, ta' toman onjhângan ngakè nèka ghun sè anè mangkèn, mangkèn nè. Kan bhâjâng pamarè abhâjâng ghâllu nang-tennang, Pak, kan dâri, bân. Arè kok soro abhâjâng, soro bât-bât. Ghellâ' maènga' ka coma. Yâ, onjhângan dâ' rem. Lap-hèlap, Pong. Nèng-nèng, yâ. Kaulâ carèta'aghi, lakè'an neng-neng, tèghâl bânnè ka bânnè urusanna sampèyan, urusanna arowa. Haddatsani Syekh Khalid Dhahwi. Syekh Khalid Dhahwi salah sèttong majelis pengasuh Pondok Pesantren Sumber Beringin, Jember. Parappa'na ngèssè haflatul imtihan sekaligus acara bulân Sya'ban ka'dinto nèng è compo'. Bâdâ acara è compo' è dâlem majhâdin. Acarèta sanèka. Yâ, Bu, èdingngaghi, Bu. Bâdâ rèng binè' ahli ibadah. Hatam Qur'an bân tello arè hatam sakalèyan. Angghep padâ bân sampèyan. Pon. Akhèrra, Bu, ècapo' panyakèt. Panyakèt nèka sara, ca'èpon dokter ta' kèra abit, bhunten. Karna nèka ampon stadium 3, pastè matè. Karna orèng nèka mon la ngèdhingnga nèka dhâri dokter, pas awasiat ka eppa'na kambun. "Pa', Bu, kaulâ mènta tolong. Kaulâ ghu'-lagghu' mon matè, Qur'an sè biyasa èbâca kaulâ ghâruwa, ta' langkong toro'aghi ka dâlem kobhur." Wasiat, kèng nèka wasiat ta' ollè nèka, Pa'. Mator ka kèyaè. Bâ' kèngèngnga kèyaè nyabâ' Qur'an ka noro'aghi jenazah ka dâlem kobhur. Kèyaè adhâbu, "Haram." Ghi ampon, Kèyaè. Ètoro'aghi. Ollè du malem, napa ollè tello malem kaulâ? Ampon la ragu kaulâ. Syakkun minar rawi. Nèka sanèka. Nèng-onèng, pas eppa'na bân embu' nèka amèmpè. Ana' nèka la salbut kabbhi, cèthagghâ nèka la teddhâs. Nèka la ancor. Padahal ghi' ollè tello malem. Nangès talèbât eppa'na bân embu'na polana mèmpè nga' ghânèka. Dhi-budhina eppa'na bân embu'na èpabâk-rembâk. Arapa ta' iyâ, Ka'? Ma' ghi' kamèmpè dâ' iyâ ta' iyâ? Ta' jârèya, dâ' remma jhâ' rèng ahli ibadah. Ta' iyâ, Ka', dâ' remma. Pola dâ' iyâ pola, Ka'. Pola kèng ghârâ-ghârâ Qur'an ta' ètoro'aghi ka dâlem kobhurân. Mayu mon èkalè polè, yu. Èkalè polè, jhâ'. Lem-malem ta' ngèr-ngèr ka orèng. Èkalè polè kaduwâ, kobhurrâ. Dhing-dhing arèna, ghuru. Kan ngangghuy kaju, ghuru, ma'. Mon è kanto kan ngangghuy, ano, ngangghuy napa? Èccoran, ghi. Nèka la pegghâ', mon. Ancor. Padahal ghi' buru ollè tello malem. Ancor. Cèthak nèka la ternyata la bellâ, jhân salbut, kan. Ancor, jhân, pon. Nangès eppa' bân embu' kaloppaè la sè nyabâ'â Qur'an. Yâ ma' pojhur ta' èsabâ' rè. Berkas kalian ghuru, ètotobhâghi polè. Ta' tèghâ ngabâs ana' mon la ancor kabbhi. Padahal buru ollè pa' malem. Kan tello malem, mèmpè, pas pa' malem. Paham? Paham ghi, ma' ghi? Dhi-budhina molè ka romana. Nèka kaulâ jhâ' rèng ghi' buru akabin sè carèta nèka bâdâ. Nèka arè nangès. Nangès eppa' sè embu', polana ngabâs nasibbhâ ana' la ancor. Ta' rèng pas amèmpè polè. Lem-malem nè pas amèmpè, eppa'na amèmpè, embu'na amèmpè. Ternyata mèmpèna sè nèka. Èdingngaghi. Mèmpèna. Ètanya'aghin sè ana' ka'dinto. "Yâ, Bhing, bâ'na ma' andi' nasib ta' nyaman, Na'. Jhâ' rèng bâ'na ahli ibadah. Bâ'na mon ngaddhu ibadah, eppa' bân embu' rè kala, Na'." Apa jâwâbbhâ ana'na? Dâlem kobhur. "Tang ibadah dâ' sè ètarèma, Pa'. Kabbhi tertolak." Ghârâ-ghârâ apa, Na'? Ghârâ-ghârâ engko' segghudhân ta' ngangghuy kodhung nalèkana ghi' odi'. Èsep. Èsep, èsep. Èsep. Halo? Terro ta', terro bellâ' apa? Terro salamet, ah? Katèmbhâng bellâ' lem kobhur, jâ-kajâ makè ojhâng. Bhender? Ngangghuy jilbab bhender. Èbâlâna. Yâ, jârèya. Ghânèka. Sampèyan mènabi kasokan ngangghuy niqab. Cadar. Mon ta' kasokan, rèyana totop rè, Bu'. Arè. Arè, arè. Halo. Arèyana totop. Mon dâ' iyâ, Bu', ngangghuy jilbab, abas. Arèyana èbukka', arè bânnè jilbab nyaman, Bu'. Jilbab. Arè mon èbâlâi jârèya ta' ngèdingngaghi. Aghellâ'. Oh, bân, Bu'. Sènga' mon bellâ' ghu'-lagghu' ko' ta' ro-noro' lho. Dhâddhi, padâ bân dâ' iyâ. Ko' marè la abhânta ko' èpaburu' malaèkat sè ngartè, bân. Marè dâ' iyâ. Rèng lakè' mon mèkkèr ngangghuy akal. Rèng binè' mon mèkkèr ngangghuy parasa. Yâ, èdingngaghi. Bâdâ orèng lakè' mandi lem jeddhing. Ah, abâs. Dinah la, san-mèsan ngartè la. Pasal buta bânta bân ko. Abângkang. Labângnga kaloppaè ta' èkancèng. Èdingngaghi. Labângnga kaloppaè ta' èkancèng. Pas labâng ètambu angèn. Buar, tambu angèn. Sè lakè' pas ngoca', "Sapa ngala'?" Ya, apa sakèrè? "Sapa ngala'?" Maso' akal? Maso' akal? Maso' akal? Dhâddhi jârèya, "Sapa ngala'?" Ka' labâng kurang ajar, ya. Kèng rèya ètotop. Ma, bhender. Nah, ta' ghâllu. Binè'an mandi. Bengkang. Lo mara. Bân mellè ngartè antara jilbab bân jilbab jârèya. Binè'an mandi. Abengkang. Pas anona rè, labâng ètambu angèn. Wah, pabinè'an ngoca', "Adhu!" Mowan sè totop. Arowa napa bâdâ dât-ngodâdân pas ngoca', "Hah?" Ngono. Paham, paham. Padahal bâ'na ètotop dinana. Mara bâjâghi, totop. Oh, bu' ètotop, bhender. Arèyana ètotop. Kèng dinna ta' ètotop. Arowa dât-ngodâdân jân poko'. Engko' kena. Paham? Oh, tao. Mon ta' paham rèya. Rasa ra ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ ta' langkong, Pak, Bapak. Ollè ghulâ malaè nga' nèka ka binèna sampèyan. Iyâ. Jâgâl. Hah? Hah? Apana halal? Oh, ollè ghi, Pak, ghi, Pak. Sakalangkong, Pak, sakalangkong, sakalangkong. Dâr barokah. Lah, dhâddhi sampèyan mon ta' anikopa, mon ta' acadarna sampèyan, ghi ghânèka pateppa'. Pamimpin dâ' iyâ. Din, makè, anu, itu makè la ta', apa iyâ? Ta' mengikuti perkembangan sè, duh, ma' kono. Perkembangan, perkembangan, mon perkembangan salbut la jhâ' toron, eh. Anu sè seppo ro pagghun osa tegghu'in, paham? Mon bâdâ sè anyar kor ghi' lebbi bhâghus, bân kèrana parlo èjhâlânnaghi, jhâlânnaghi, kèng jhâ' ngaloppaèn sè seppo, paham? Al-muhafadhu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, bân du'aaghin organisasi ka'dinto malar moghâ langgeng, malar moghâ bisa dilanjutkan, malar moghâ istiqamah, bân malar moghâ kaulâ bân ajunan jhughân mèlo manfaatta. Bi hurmatil Fatihah. Allah. Sè ka'dinto pamator, korang bân langkongnga nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.